Au Père, de retour du Brésil, après avoir participé à la Coupe du Monde, représentant le Burkina Faso, ce garçon est pour nous une virtuose des mots, avec une plume aiguisée et une voix qui résonne comme un écho de l'âme. À chaque scène qu'il écume, c'est le transport assuré dans un monde où chaque mot, chaque vers est un souffle de vie. Accueillons l'artiste au puissant et évocateur texte qui aborde des thématiques universelles avec une sensibilité unique dont lui seul détient le secret et qui touche les cœurs et les esprits. Voici celui à qui approbation a été donnée d'écrire, de déclamer pour captiver. Recevez Plume Céleste. Sous vos acclamations, s'il vous plaît. Même d'un récit légendaire. Mais tout compte fait, c'est l'histoire de ces quelques légendes de l'ère ancienne. C'est l'histoire de mes pères, fragiles comme de la poussière. C'est une histoire faite d'argile que ni vent ni marée ne sauraient emporter au-delà des mers. C'est l'histoire de ces rulites d'Afrique, ces fils venus du haut, ces fiers voltaïques que j'évoque. C'était du beau, c'était magique à l'époque. L'amour était le maître mot, la vie idyllique, tout se faisait sans équivoque. Les voltaïques caressaient la barbe du respect avec souplesse. La douceur était leur forteresse. Jusqu'au jour où ces êtres venus de l'autre côté de la Méditerranée, ces êtres blancs vêtus de blanc à la barbe blanche, ça me fait mal de l'admettre, mais ils ont lavé le cerveau de mes pères. Ils ont fait tomber en désuétude l'esprit de nos coutumes. Ils ont abusé de notre ignorance, ils nous ont mis à nu. Ils nous ont appris à prier, les yeux fermés, afin de mieux piller nos richesses. Ils sont fourbes, ils ont adopté le système des souris. Ils vous mordent de la nuit, puis soufflent la morsure afin de s'éviter une mort sûre. Telle est la racine de tous ces mots qui pèsent sur l'Afrique. Telle est la racine de toutes ces victimes. Et encore dans l'océan de mon corps s'endort sans tort l'assaillant qui a pendu mon âme à la corde. C'est lui l'explorateur, c'est lui qui a permis de partager à Berlin l'Afrique tel un gâteau d'anniversaire. Il a ouvert la brèche aux conquérants des terres lointaines, ces pères missionnaires qui venaient nous prôner la paix. Ils viennent en retour nous faire la guerre. Et outre le
le hennissement des chevaux et le bruit de leurs sabots. Ces tyrans ont légué comme héritage à l'Afrique le goût amer de l'esclavage, l'odeur du sang sacré de nos frères d'armes. Ils ont fait pleurer ma sœur, ils ont fait couler les larmes de ma mère. Telle est la racine de tous ces mots qui pèsent sur l'Afrique, de toutes ces victimes. Telle est la racine de tous ces mots qui pèsent sur l'Afrique, de toutes ces victimes. Telle est la racine de tous ces mots qui pèsent sur l'Afrique, de toutes ces victimes. Telle est la racine de tous ces mots qui pèsent sur l'Afrique, de toutes ces victimes. Telle est la racine de tous ces mots qui pèsent sur l'Afrique. Et tenez-vous bien, la colonisation ne fait que commencer. Et tenez-vous bien, la colonisation est désormais culturelle. Alors, à bon entendeur, salut. Où suis-je? Je ne sais pas. Mais ici, tout est bizarre. Ici, je ne vois que des loups dévorer des agneaux. Là-bas, des vautours tourner autour d'un testé enroulé en forme d'anneau. Ici, au milieu, je vois des chacals qui dévorent des corps laissés en lambeaux. Et moi, qu'adviendra-t-il de moi au milieu de tous ces fauves? Ici, je ne me sens pas chez moi. Et pourtant, je me suis dit qu'ici, c'est chez moi, vu que ceux qui sont ici sont comme moi. Mais pourquoi sommes-nous en arrivés là? J'ai passé des nuits à me demander pourquoi je ne me sens plus chez toi en sécurité africain. Qu'as-tu fait de ton humanité? Pourquoi l'as-tu sacrifié? Je suis devenu la proie du fils de ma mère, juste parce qu'il a appris que sous ma parcelle se cachent des ressources naturelles. Je sais, c'est la modernisation qui t'a ensorcelé. Je sais, c'est le capitalisme qui t'a ensorcelé. Il t'a chuchoté à l'oreille self-made man. Et toi, tu croyais que cette phrase était la solution à tes peines, hein? Tu pensais qu'en vivant en aparté, tu pouvais te développer. Alors tu as sacrifié ton identité africaine. Tu as sacrifié ton amour pour la patrie, pour des intérêts personnels. À peine on rompt avec le colon, à peine on rompt avec le colon que son âme plane et sombre toujours nos âmes dans la pénombre. Peu nombres sont les Africains qui dansent au rythme de la solidarité. Moi je me rappelle de ces instants, de ces soirs d'été, juste parce que sur ton sol j'ai été, tu m'as torturé. Alors j'ai lu dans le calme de ton âme, je cherchais le reflet de l'Afrique. J'ai lu dans le calme de ton âme, je cherchais un peu de mélanine. Mais non, je n'ai vu que du néocolonialisme qui coule de tes entrailles. J'ai vu ta conscience qui brûle comme une flamme et qui t'harcèle avec une arme. Pourquoi, Africains, voulez-vous couvrir de honte l'Afrique? Pourquoi voulez-vous enterrer l'Afrique des temps angéliques et faire naître de ses sangs un monde sadique? Connaissez-vous la légende ancestrale Sundiata Keita, Thomas Sankara, Patrice Lumumba, Nelson Mandela? Tout cela étaient nos pères. Leur âme avait la même couleur. Leur âme chantait la même chanson en disant que tant qu'un Africain reste en Afrique, il est chez lui. Mais hélas, les jours se succèdent et ton sort se scelle. Face aux vices de tes fils qui sévissent et qui ensorcellent ton corps de pucelle, je voudrais que ton âme ensorcelle l'Afrique.
seulement tu pouvais sortir de ta tombe et voir combien tes fils ont fait de ton héritage une hécatombe. Afrique, dis-leur que ton sang est souillé, dis-leur que ton âme est souillée. Afrique, dis-leur que ta conscience est souillée par le sang de tes fils, que tes fils ont fait couler comme un ruisseau. D'histoire m'a offensé. Quand il me parle de la période coloniale, offensait la partie de l'histoire où l'on achetait mes grands-pères avec des miroirs qu'il aime me raconter. Pas sur lui pour vous dire que la France est redevable à l'île de Gorée. Demandez au maître Touba où s'est caché de Gaulle qu'on a décoré quand Hitler s'est énervé. Notre histoire est bien trop belle. Il faille qu'il mêle la leur à la nôtre sans faille pour exister. Pour l'Africain que je suis, Samori est plus brave que Napoléon. Sankara est plus brave que de Gaulle. Ils nous ont fait croire que l'oralité c'est pour les tocards, qu'elle ne suffit pas à compter les merveilles des temps passés. Alors pour que de ton histoire tu puisses t'en passer, ils ont inventé l'écriture pour façonner notre histoire selon leur bonne volonté. De toute façon, l'histoire est à la merci de celui qui l'écrit. Alors laissez-moi vous raconter la mienne. Mon histoire, qui va la raconter? À qui vais-je la raconter? Que vais-je compter? Mon histoire, qui va la raconter? À qui vais-je la raconter? Que vais-je compter? Mon histoire, qui va la raconter? À qui vais-je la raconter? Que vais-je compter? Mon histoire, qui va la raconter? À qui vais-je la raconter? Que vais-je compter? Mon histoire, qui va la raconter? À qui vais-je la raconter? Que vais-je compter? Mon histoire, qui va la raconter? Acclamation pour ce garçon, s'il vous plaît. Et on va aussi faire du bruit pour les musiciens, les instrumentistes qui l'accompagnent, s'il vous plaît. On va les applaudir encore plus fort.